Ani bumi binai kaloi Tamil Nadu Chennai tongo ang tini khaksang mani bising tui live video ma khlai pika ang kok sana naima ke khai se puila no Tripuri khorang ni sarsong no hamjak ma tai khaksang mani cibai ya paro ano coba mani bagai belai ke hambai tai aboni bisingo tongo ano coba nai ro borong no belai ke hambai borong no ngka kuai tola sikok ni Santosh Debor ma tai tongo Udaipur district ni Athra Bulab kami ni Sachindralal Lal Jamatia tai tongo Agartala ni Devasis Deborma tai tongo ani kita ko kisah coba kah tai tongo lasang sanai bini mo kuai ni no kuai Longkapura Amprani kaisa forongnai sini Sar Sunil Deborma bo bahino ana coba kha coba man bisingo bono tabuk jarte kam kan cobai tongo coba kukha ni mano awan bagai koyo sini Tripuri khorang sarsang no bahino bela ka hambai ang temu salah so koy munargo ang foto kaisa rohnai sini Sar Sunil Deborma foto mana ko jagawa kisa et khaile te ang kok sama jagawa tam himala ang joton khaksang ma tai hamja pan ya faro ang asike ini wana sintangi makhau chor mahaim tongana kare wiriman bagai sini Tripuri khorang sarsang no bela ka hambai ang te sokoro to sana dengya ang to visit rong na thanglia epan ang laso kok sapina sini Sunil Sar samani bo ano kok saro olo bahino nang kainke suwa pinai rong ni mosabo ta chaung tong rap sira horo ni mosabo khanya progo rang jadi shot ngi tong kainke phun khai jeni sawo mote coba ni sawo sudah bo ano sachung ya makamang barang ta berarti coba tongo on bagino tai bu ya kwa khau kwa ke cobai manan bagai joto cobai tong ta khuk tai bu song no ishor ni bising tai kai to ni bising tai hambai riwo tai ang hai kamang mano sini ho ma saya mananya ngoi tong mai no tong na barang no ba hai no coba wi tong ta bu kamang ma chini media ro ni bising tai abang ma bela ka hambai ma rewa ang tai ko ro sana ringya sekena thak nai hambai belai kena hambai Tripuri khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken dak tino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak ka khlai abona click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai bela keno hambai nai tongbi